Punjab National Bank ni bwkhaktwi belaino koktwma kaham tongkosong lukurokni bagwi. Belaino koktwma kaham ongkhorwi phaikha tongkosong lukurokni bwkhaktwi Punjab National Bank ni bwkhaktwi. Punjab National Bank lukurokno teibo sepsap rwnani bagwi swkangjak. Je je lakai nahajakrokni bagwi sep kwtal kwtal tikhlaikha Punjab National Bank. Punjab National Bank Branch Khumulwng tei Jiraniani bwkhaktwi lukurokno MPA ni sep rijaknai 22 tarik May srang salo. MPA ni sep wngkha je je borokrok puila Punjab National Bank o lakai nahajak, phiyaba lakai sulailiya, a lakai suya wngma bagwi abo bebakno MPA wngwi thangkha Punjab National Bank o. Je je lakai suya borokni bagwi koktwma kaham sokpaikha Punjab National Bank ni bwkhaktwi. Je je lakai suya borokni bagwi teibo sepsap rwnani bagwi Punjab National Bank sakangjak. OTS Mega Rin Mukti Shibir panda songchakha Punjab National Bank. 22 tarik May srang salo phung dam 7 ni simi chengwi sarik dam 5 jora songchajakha Punjab National Bank ni bwkhaktwi OTS Mega Rin Mukti Shibir panda. Je je lukurok lakai nahanairokno MPA ni sep ni bisingtwi kwtal kwtal sep rijaknai. Punjab National Branch Khumulwng tei Jirania o phaiwi sepsap nahanani bagwi koijakha. Je je lukurok tabuk phano lakai nahanairok lakai suyakho, borokni bagwi belaino koktwma kaham tei borokni bagwi kwtal kwtal sep sap tubui phaikha Punjab National Bank. O sep sap rokno twiwi teibo sai manna bagwi 9402316468 o kokduk number o kwrwngwi mano. Lamsong jotono no, 22 May 2024 Punjab National Bank Khumulwng tei Jirania branch o kaisa mega OTS camp chwng arrange khaikha. O jagao Jirania branch tei Khumulwng branch ni hoite je borok rok agi loan rok nahamani, kintu loan suya wngma bagwi a loan rok tabuk NPA wng thangkha, a borok rok ni bagwi bishesh subida chwng rinai. Aboni bagwi je borok rok aswk din loan suya wng tongmani NPA wngjak loan rok, a borok rokno 22 tarik, May mas ni 22 tarik 2024 Budbar Punjab National Bank ni Khumulwng branch tei Jirania branch o phaiwi a sujog subida je bank ri tongo abo nahana bagwi ang request khai tongo.